San Nicolas ta mester di algo y por fin tin incentivo pa San Nicolas por yega na algo den futuro. Y mi kier e begunsbeleid aki, San Nicolas ta haya oportunidad pa crece economicamente. E parti economico ta hopi importante pa un empleado. Si economicamente e doño di trabou ta bay bon, anto e empleado tambe ta bay bon. Y den sector, nos ta bisa caminda cu ta bay upgrade San Nicolas, caminda cu e parti di turismo ta upgrading, nos ta pensando cu den futuro, ora cu tur e parti economico na e haya un crecemento, anto ora e trahador tambe ta bin na beurt pa su crecemento. Ta un logro hopi grandi pa Free Zone, e producto Free Zone a bira hopi mas atractivo, hopi mas flexibel, y nos tin cu pensa den diferente ramo, unda ta e aspecto di gateway y djis recien nos tabata tin Europe Meets Americas, e instrumento aki sigur lo contribui na desaroyo den e direccion ey, pero tambe lo contribui pa tur esnan local cu ta pensando di cuminsa anda den direccion di mercado regional, latino of hasta europeo, tambe por haci uso di free zone modelo nobo aki pa yega na meta. E ta haci un hopi mas competitivo y hopi mas atractivo. Un instrumento hopi bunita awor traha pa yuda nos bario San Nicolas pa por cuminsa desaroya no solamente den diferente ramo, pero muy en particular den ramo economico tambe. Anto, mi ta kere si nos tur studia e oportunidad aki hopi bon, mi ta kere esaki lo tin prikkels mas bunita pa e futuro di hendenan di pariba y muy en particular hendenan di San Nicolas. We're very happy that these have been agreed to in a spirit of constructive cooperation. We've been working together now for some 6 months to arrive at where we are today, and we're very happy with the way that things have gone. The agreement covers many areas, but there are certain specific provisions that cover the tourism sector in particular. And we're happy to see that the IPC tax regulations have been amended, which will basically make investing in our hotels more attractive and encourage further upgrading of our product. E ta beneficia San Nicolas specifico, e vrije zone, nos tin un posibilidad pa crece, tambe nos sector turismo, nos a yuda cu e reforma di IPC. E timeshare resorts cu tambe tin un par di beneficio cu nan tambe haya pa reinverti y enforsa eigenlijk e sector turismo cu nos tin. Mi ta spera cu den futuro nos tin mas deliberacion manera nos tin nos tabatin pa e begunstiging kinan. Nos tin un par di paso grandi ainda no, cu nos tin cu tuma pa un reforma fiscal, permiti sigur cu e gruponan cu ta sinta na mesa nos por yega na un solucion cu ta beneficia gobierno, pero tambe sector priva y tambe e sector di empleadonan.